Croeso nôl. Yn y fideo diwetha, wnaethon ni gweld sut i sefydlu ein llwyfan ni a mynd dros gwahanol offer a sut i dod nhw i'ch llwyfan chi. Os chi'n moyn rhoi rhywbeth newydd neu os chi wedi cael gwared o nhw ar ddamwain er enghraifft. Yn y fideo yma, ni'n mynd i sôn am sut i creu animation sy'n ffrâm wrth ffrâm. A moyn gwybod hwn, ni gorfod gwybod mwy am y timeline lawr fan hyn. Mae'r timeline wedi gwahanu mewn i 3 gwahanol ran. Mae dych chi layers lawr fan hyn, mae dych chi'r offer fan hyn, wedyn mae dych chi y fframau fan hyn. Mae'r layers yn dangos chi pa gwahanol rannau, faint o gwahanol rannau sydd dych chi yn eich animation. Mae hefyd yn dweud chi pa trefn maen nhw'n dod yn eich animation hefyd. A ni sôn mwy am hwnna mewn eiliad. Dych chi cwbl o offer gwahanol sy'n helpu ni creu ein animations. Mae dych chi fframau fan hyn, neu keyframes yn Saesneg. Na ni sôn mwy am hwnna nes ymlaen. A mae dych chi rhywbeth fan hyn o'r enw onion skinning hefyd. Na ni sôn am hwnna nes ymlaen. Mae dych chi offer arall, ond na ni sôn am yr offer yma yn y fideos nesaf. A wedyn lawr fan hyn, mae dych chi eich fframau. Now, gyda'r layers, gallwch chi adio mwy trwy gwasgu'r plus fan hyn. Now, mae dych chi layer 1, layer 2. Chi gallu cael gwared ohonyn nhw trwy dod nhw yn y bin, er enghraifft. Mae hefyd dych chi y llygad yma ar lock. Na ni sôn am hwnna mewn munud. Na gada mi roi rhywbeth ar y layer cyntaf. So gada mi creu sgwar. So da ni sgwar fan hyn ar layer 1. Fi'n mynd i creu layer arall. Tro yma, fi'n mynd i creu cylch. Mae dy fi sgwar, a mae dy fi cylch. A y trefn eich layers chi fan hyn, mae hwn yn dweud chi trefn eich layers ar y sgrin. Er enghraifft, gan fod layer 3 uwch ben layer 1, mae hwn yn meddwl bod y cylch fi uwch ben y sgwar fi. Gan fod layer 3 uwch ben layer 1. Ond, os fi'n newid y 2 yma, so fi'n symud layer 1 uwch ben layer 2, layer 3 rather, nawr mae sgwar fi uwch ben y cylch fi. Ac ar gyfer beth fi'n neud, dwi ddim pwysig pa un sy'n uwch ben y llall. Ond os chi'n neud pethau er enghraifft, chi'n creu animation gyda cefndir, chi moyn hwnna yn y cefndir, a chi moyn rhywbeth arall o flaen. Chi'n gallu neud hwn trwy newid trefn y layers. Fi hefyd yn gallu newid os fi'n gallu gweld y layer neu beidio. Efallai, gan i ddweud layer 1 sef y sgwar fi. Efallai wedi gorffen gyda hwnna. Fi'n hapus gyda ble mae fe. Fi'n hapus gyda beth fe fe'n neud. Fi moyn nawr symud ymlaen i wneud pethau gyda'r cylch fi. Nawr, moyn wneud hwn, efallai fi moyn wneud yn siŵr fi ddim yn newid y sgwar. Fi moyn wneud yn siŵr bod y sgwar ddim yn amharu ar beth fi'n wneud gyda'r cylch. Felly, be fi'n gallu wneud yw gwasgu ar y llygaid fan hyn. Nawr fi'n methu gweld y sgwar fi. Mae fe dal yna. Popeth fi wedi wneud i'r sgwar, mae fe dal yna, ond fi jyst methu gweld e. Fi'n gwasgu unwaith eto, nawr fi'n gallu gweld e. Neu, falle fi'n mynd cloi y sgwar. So fi'n gwasgu ar y clo, ar y lock, a mae fi wedi cloi e nawr. Nawr, dim ots beth fi'n neud, falle os fi'n moyn trio. So os fi'n moyn trio newid e mewn unrhyw ffordd, mae'n mynd i dweud wrth fi methu wneud e. Hyd yn oed yn mynd i dweud wrth fi bod y layer yna wedi cloi. Os fi moyn newid e, fi angen agor e unwaith eto. Okay? Now,
am hwn, fi ddim moyn y sgwar, felly fi'n mynd i cael gwared fe. A be fi moyn wneud yw hefyd, fi moyn cael gwared o'r outline y cylch fi. Felly fi defnyddio'r select tool, fi'n mynd i gwasgu ar outline, gwasgu lefel yn hyn ar ble mae'n dweud stroke, a fi'n mynd i gwasgu lan y top coronel, sef dim outline. Okay? Just mynd i wneud pethau'n haws i fi. A be fi'n mynd i wneud yw creu animation from wrth ffrâm, ble mae'r pêl fi, mae'r cylch fi yn mynd i dechrau ar y top fan hyn, ac ar ôl 30 ffrâm, mae'n mynd i bennu lan nôl ar y top. Mae'n mynd i cwmpo lawr a mae'n mynd i bennu lan nôl ar y top. Nawr, fi'n gallu gweld bod llwyfan fi wedi sefydlu i bod 30 ffrâm per eiliad. Ar hyn o bryd fi ar ffrâm 1. Fi'n gallu gweld hwnna gyda'r rif fan hyn, a fi'n gallu gweld pob ffrâm rhwng 1 i beth bynnag fi moyn fan hyn. A ffrâm wrth ffrâm yw sut mae animations yn cael eu creu ym pob man. Mae'n yr un technic beth sydd â chi. Mae â chi un ffrâm, chi'n adio ffrâm arall, chi'n symud eich llun chi ychydig, chi'n adio ffrâm arall, chi'n symud eich llun chi ychydig arall, a eto, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac yn y pendro, mae â chi llun neu rhyw fath o cymeriad neu rhywbeth sy'n edrych fel mae fe'n symud. Dyna beth ni'n mynd i wneud. Yn mwyn wneud hyn, ni angen cael fframau eraill. Be fi'n mynd i wneud hyn un ar ôl y llall. Okay? So fi'n dechrau off fan hyn, fi'n mynd i gwasgu insert keyframe. Nawr mae dy fi 2 ffram. Os fi'n defnyddio y keyframe, mae hwn yn meddwl mae rhywbeth newydd, neu mae rhywbeth gwahanol yn dechrau. Felly, beth sy'n mynd i digwydd os fi'n gwasgu auto insert keyframe? Mae Adobe yn mynd i copio popeth sydd yn y ffrâm cyn, yn union yr un safle y mae fe yn y ffrâm cyn, a mynd i roi ar yr ail ffrâm. Nawr fi'n gallu newid hwn, heb newid yr un cyn. Enghraifft, fi'n mynd i symud y pêl fi fan hyn. Nawr yn ffrâm 1, fi fan hyn, ffrâm 2, mae'r pêl fi fan hyn. Nawr fi ddim moyn i fe bod draw fan hyn, fi moyn i fe bod lan fan hyn rhywle. Fi'n mynd i wneud yr un peth to, keyframe arall, fi'n mynd i symud i lawr, ac yn y blaen. Os fi'n gwasgu yn hir, fi'n gallu rhoi blank keyframe neu ffrâm. Os fi'n rhoi blank keyframe, fi'n just rhoi y llwyfan. Dim byd arall yn y llwyfan. A nawr fi'n gallu adio rhywbeth gwahanol, fi'n gallu dechrau newydd, rhywbeth arall. Mae dibynnu beth fi'n moyn wneud. Ond dwi ddim yn copio unrhyw beth o'r ffrâm cyn. Nawr, os fi moyn rhywbeth i parhau am mwy na un ffrâm, fi ddim yn newid unrhyw beth, does dim byd yn digwydd, gallai rhoi blank frame, neu ffrâm wag yn lle, sef yr un fan hyn. Okay? A nawr fe'n gallu gweld 4 cyntaf sydd â fi, mae'n rhain yn keyframes, sef sgwar llwyd gyda'r dot. Wedyn, ffrâm 5, mae fe'n blank keyframe. Wedyn, ffrâm 6, mae fe'n frame. Gyd sydd wedi wneud, fi wedi cymryd popeth sydd yn y ffrâm cyn, a fi wedi estyn i'r ffrâm nesaf. Fi ddim wedi wneud unrhyw newidiadau. Okay? Ar gyfer beth fi'n mynd i wneud, fi moyn keyframes, felly fi'n mynd i cael gwared o'r 2 blank frame yma. Fi'n mynd i clico, a fi'n mynd i gwasgu remove frames. Fi'n wneud eto, remove frames. Okay. Nawr hyn o bryd ni'n symud lan. Okay, gan ni adio ffrâm arall. Fan hyn. Ffrâm arall fan hyn. Ffrâm arall fan hyn. A ffrâm arall fan hyn. Gan i dweud. Fan hyn. Okay. A dwi'n gallu symud trwy rein. Fi'n gallu gweld. Wel, okay. Mae fe'n symud, fine. Ond mae pêl fi yn symud ychydig. Mae'n symud lawr, ond dwi ddim yn symud mewn llun sydd. Mae'n symud bach yn wobbly, a wedi gyda'r diwedd fanna. Okay, be fi'n gallu wneud yw defnyddio yr offer yma, onion skinning. A mae'n helpu ni os ydyn ni'n wneud
animation fel hyn i gweld y ffrâm cyn. Gweld beth sy'n digwydd yn y ffrâm cyn, neu ble mae'ch cymeriad chi yn y ffrâm cyn, fel bod ni'n gallu symud e ychydig yn y ffrâm nesaf. A dyna beth mae onion skin yn gadawu i ni wneud. Fi'n gwasgu fan hyn, nawr, gan fod fi ar y ffrâm cyntaf, fi'n gallu gweld y 2 ffrâm nesaf. Fi'n symud lan i'r ail ffrâm, fi'n gallu gweld y ffrâm cyn a 2 ffrâm nesaf. Symud ymlaen ac yn y blaen, 2 ffrâm cyn, 2 ffrâm nesaf, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae hwn yn helpu fi nawr gwybod ble i roi y pêl fi. Nawr, ffrâm cyntaf, fi'n hapus ble mae fe. Ail ffrâm, o fe ddim moyn i fe fyna, fi'n moyn i fe tua, gan i dweud fan hyn. Drydydd ffrâm, fi'n mynd i roi e fan hyn. A nawr be fi'n edrych am yw trio wneud yn siŵr bod fi'n symud tua'r un maint pob tro. A os fi'n moyn treulio mwy amser, gallai mynd trwy hwn, a fi'n gallu wneud yn siŵr mod hwn yn digwydd yn union fel mae fe. Okay. Ond gan fod ni'n wneud yn gyflym, fi'n jyst mynd i wneud e fel hyn. A be fi'n gallu wneud, fi'n gallu newid e, fod mwy hir mae hwn yn digwydd am, a mwy o gyflym y bêl fi yn symud. So fi'n mynd i wneud y gap rhwng pob cylch fwy eto, nes bod e'n cyffwrdd y llawr. Gan i dweud un mwy, gan i dweud fyna. Okay. A be fi'n mynd i wneud nesaf, yn y ffrâm nesaf, fi wedi cyffwrdd y llawr nawr, fi'n mynd i cywasgu'r bêl. Okay. Just fel bydd pêl yn cywasgu yn go iawn, fi'n mynd i cywasgu yn yr animation fi. Felly fi'n mynd i mynd lan fan hyn, gwasgu ar freeform transform tool, a fi'n mynd i 1, 2. A wedyn fi'n mynd i symud i lawr, wneud yn siŵr bod dal yn cyffwrdd y gwaelod. Fi'n mynd i wneud ffrâm arall. 1, 2 eto. Wneud yn siŵr bod yn cyffwrdd y gwaelod. Fi'n mynd i roi ffrâm arall mewn. Ac fi'n gallu mynd trwy rein nawr. Fi'n gallu troi off onion skin, troi gwasgu fan hyn. A nawr fi'n gallu gweld beth mae hwn yn edrych fel. So wedi wneud y hanner cyntaf. Mae'n symud lawr, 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 lawr. Mae'n cyffwrdd y llawr, mae'n cywasgu. Nawr be fi'n moyn wneud yw wneud bod yn bounsio yn ôl lan. Okay. A beth gallai wneud? Gallai mynd fan hyn, adio ffrâm newydd, a fi'n gallu dechrau ymestyn e, a fi'n gallu dechrau symud y lan, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond, fi wedi wneud beth hwnna, 17 ffrâm. Fi wedi wneud y gwaith caled. Gyd fi moyn wneud nawr yw'r un peth, ond y ffordd arall. Okay? Lle symud lawr, fi moyn ehangu a wedyn symud lan. A fi'n gallu defnyddio Adobe i wneud y gwaith yna i fi. Fi wedi barod wneud y gwaith. Nawr fi moyn wneud Adobe i helpu fi wneud i gorffen off yr animation fi. Felly beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i cymryd pob un o'r fframau fi wedi wneud yn barod. Fi'n mynd i clico, right click. Fi'n gwasgu copy. Gwasgu fan hyn. Mae hwn, does dim byd fan hyn. Gan fod e'n just sgwad D, so dim byd yna. Fi'n mynd i gwasgu naw. A fi'n mynd i gwasgu paste frames. Nawr mae dy fi yr 17 ffrâm cyntaf. Wedyn, yr 17 ffrâm nesaf yn gwneud yr un peth ar 17 cyn. Fi ddim moyn hwnna, fi moyn i fe wneud popeth ond y ffordd all rownd. Felly fi'n mynd i cymryd pob un o'r fframau yma. Fi'n mynd i right click unwaith eto. A fi'n mynd i dewis reverse frames. Nawr, beth sydd â fi yw animation o'r pêl sy'n cwmpo o'r top. Mae fe'n bwrw'r llawr, mae'n cywasgu, wedyn mae'n ehangu, a mae'n bounsio nôl i'r top. Fi'n gallu gweld hwn trwy symud y cursor fel fi'n neud fan hyn. Gallai gwasgu'r play fan hyn, a bydd hwnna yn mynd i fi trwy pob un o'r rein. Enghraifft fel hyn. Neu gallai gwasgu play lan fan hyn, test movie. Bydd hwnna'n creu ffrâm neu ffenestr newydd sy'n dod allan i dangos i beth bydd yn edrych fel. Neu gallai mynd file
export video media, a gallai export fe fel rhyw fath o fideo neu GIF neu rhywbeth beth bynnag fi moyn. Okay? So dyna sut ni'n gallu creu animation syml ffrâm wrth ffrâm trwy defnyddio onion skinning. A I bod yn onest, animations, does dim ots beth yw e, mae technic yr un peth. Efallai mae lluniau chi mwy cymleth, falle mae mwy o pethau yn mynd ymlaen, falle mae dych chi pel yn bawnsio fan hyn, falle mae dych chi rhywbeth neu cefndir, ond bydd chi'n neud popeth yr un ffordd. Trwy symud eich llun chi ychydig pob ffrâm. Okay? Nawr, yn y fideo nesaf, na ni'n mynd dros beth ni'n galw tweening, sef helpu ni creu animations ni, helpu ni defnyddio Adobe Animate i llenwi mewn y fframau yn y canol. Fframau sydd ddim really yn neud lot, ond chi angen nhw mwyn cwblhau eich animation chi. Dyna beth ni'n neud yn y fideo nesaf. Ni'n mynd i creu fideo, neu ni'n creu animation trwy defnyddio tweens. Felly, byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr.